Helo blant, Miss Davies sydd yma. Gobeithio bod pob un ohonoch chi'n iawn. Rydw i yn mynd i esbonio beth yw tasg iaith 1 yr wythnos hon. Felly, cyn bod chi'n gwneud y tasg, mae angen i chi glywed stori Ti yw fy arwres. Os edrychwch chi yn eich pecyn neu ar Teams, fe welwch chi'r link sydd yn mynd â chi at y stori, neu fe allwch chi fynd ar Google a teipio mewn Ti yw fy arwres Covid-19. Ar ôl chi ddarllen y stori, dwi eisiau chi feddwl amdano'r cymeriadau, sef Ario a Sara. Cymeriad oedd Ario oedd yn byw yng nghalon Sara. Felly pan doedd hi ddim yn teimlo'n ddewr, roedd Ario yna mwyn helpu iddi deimlo'n ddewr ac yn gallu, fel bod Sara'n gallu fod yn arwr ei hun. Eich tasg chi heddiw yw i feddwl am cymeriad gall eich helpu chi i fod yn arwr neu arwres eich hun. Felly gall y cymeriad yma edrych fel unrhyw beth yr hoffech chi. Dyma un dwi wedi creu. Dwi wedi dyfeisio un bach o'r enw Gofi sydd yn mynd i fyw yn fy nghalon ni, ac mae Gofi yn gofalu amdano ni gyd. Felly beth mae hwn yn dweud ydy, cymeriad cyfeillgar yw Gofi. Mae Gofi yn gallu hedfan mor uchel fel ei fod yn gallu fyrybyddio am unrhyw beryglon sydd o gwmpas. Mae Gofi yn gwenu o hyd mwyn codi calon eraill. Os ydych chi'n cyffwrdd Gofi, mae hi'n gynnes. Mae hi'n cynhesu unrhyw deimladau oer sydd gan bobl. Cafodd Gofi ei henw oherwydd ei bod hi'n gallu gofalu am eraill. Felly dyna Gofi. Gallwch chi wneud unrhyw cymeriad yr hoffech, a wedyn bod chi'n ysgrifennu rhinweddau'r cymeriad, beth mae neu hi'n gallu gwneud, a gallwch chi... Dyma rhai syniadau o gymeriadau arall. Os edrychwch chi ar y sgrin, gallwch gychwyn eich brawddegau gyda rhai o'r geiriau yma. Mae,